សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍ជាបន្តតកតងជាមួយនឹងមេរៀន Microsoft Word 2010ថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកវីដេអូមួយដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង Working with Space ដែលនៅក្នុងនោះមានចំណុចទី1ការប្រើប្រាស់ទៅលើ set អាច remove អាច resize មានន័យថាយើងអាចបរិចបរួមធ្វើឲ្យទំហំនៃ set នីមួយៗនឹងមានលក្ខណៈតូចធំតាមអ្វីដែលយើងចង់បានទី2 order ទី3ចំណុចធំធំ change shape ឬ appearance ហើយចំណុចទី4 3D effect អញ្ចឹងចំណុចនេះខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកបន្ថែមតទៅជាមួយនឹងរបៀប design ជាទូទៅការពីខ្ញុំរៀនដំបូងតទៅជាមួយនឹងកម្មវិធី Word គឺខ្ញុំមានចំណាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងបំផុតគឺនៅក្នុងពេលដែលខ្ញុំរៀនពី shape ចឹងនៅពេលដែលរៀនពីគំរូនៃពីនេះហ្នឹងគឺខ្ញុំសប្បាយចិត្តនៅពេលដែលយើងគិតថាជាចំណុចដែលយើងអាចស្រាវជ្រាវឬក៏ edit ច្នៃដោយខ្លួនឯងនឹងចំណុចហ្នឹងចឹងហើយខ្ញុំសប្បាយចិត្តមែនតើហើយចូលចិត្តរៀនអាហ្នឹងច្រើនជាងគេហើយរហូតដល់ពេលនេះខ្ញុំសូមណែនាំបន្តតទៅជាមួយនឹង set ហ្នឹងចឹងរបៀបនៃការ insert set ចឹងចុចពី insert ហើយ set នេះជា set មាន set ជាច្រើនមានទម្រង់ជាច្រើនដែលយើងត្រូវមើលមានទម្រង់គ្រប់បែបយ៉ាងណាស់ដែលយើងអាចយកមកច្នៃយកមក edit បានចឹងនេះគឺជា set អានេះគេប្រើពាក្យថា recently set នេះ rectangle ជាលក្ខណៈជ្រុង basic set ទម្រង់ជាមូលដ្ឋាននៃគំរូអញ្ចឹង block row equation និមិត្តសញ្ញាជាគុណជាបូកជាចែកហើយមួយទៀត star and banner ជាលក្ខណៈ star ណាចឹង star អញ្ចឹងងាយស្រួលទេនៅពេលដែលលោកអ្នកចង់ប្រើវាគឺចុចតែ insert ហើយយកជ្រើសរើសយក tape set set ហ្នឹងអញ្ចឹងគ្រប់អ្វីដែលអ្នកចង់បានគឺចូលនីតិវិធីតាមនឹងទាំងអស់បន្ទាប់ពីនោះហើយយើងអ្នកអាច edit បាននេះselect លើវាហើយដាក់ឲ្យចេញមករៀងរង្វង់មូលនេះមកហើយយើងអាចបវលណាបវលឆ្វេងបវលស្ដាំក៏បានទៅណាក៏បានដែរស្អាតយើងមកជុំក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងរបៀបហើយបរិចបរួមចុចនេះឲ្យមកចេញសញ្ញាព្រួយបែបនេះអូចង់ធំចង់តូចតាមតម្រូវការហ្នឹងមួយទៀតខ្ញុំចង់បង្ហាញលោកអ្នកពីដូរពណ៌អញ្ចឹងពណ៌នៅពេលដែលលោកអ្នកដូរពណ៌ select លើវាឲ្យជាប់ដាក់បែក click អញ្ចឹងទៅវានឹងចេញ draw tool drawing tool អញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងចេញ tape មួយទៀត tape ត្រង់ format ទៅលើ set នីមួយនីមួយអញ្ចឹងអាចផ្លាស់ប្ដូរអាចយើងអាច edit យើងអាចអីតាមលទ្ធភាពដែលយើងចង់បានមួយទៀត set style អញ្ចឹងយើងដើម្បីដូរយើងចូលទៅលើ set style នីមួយនីមួយតាមពណ៌ណាជាលក្ខណៈបែបនេះក៏បានបែបនេះក៏បានបែបនេះហើយជាទូទៅលោកអ្នកអាចធ្វើអានឹងជាក្រដាសសបស្ាយដូចហាង computer ឬក៏ហាងតូចតូចដែលគាត់ design សម្រាប់ធ្វើក្រដាសបោះពុំស្ាយចែកតាមផ្លូវតាម stop តាមអីនៅព្រំពេញយើងនេះមានចឹងគាត់ design ធំល្មមតូចតូចល្មមមែនចឹងគាត់ design អានឹងឯងយកអានឹងមកដាក់ design មកបញ្ចុះតម្លៃអីចឹងទៅណាតាមអ្វីដែលគាត់ចង់បានចឹងset design អីចឹងទៅដូរពណ៌ណាតាមអ្វីដែលយើងចង់បានឬក៏យើងអាចដាក់ no fill នេះ no fill set filling យើងដាក់ no fill ក៏បានអ្នកអត់មានបំពេញអីទេឬក៏ដាក់តែបន្ទាត់វាដាក់តែបន្ទាត់វានេះបន្ទាត់នេះបន្ទាត់បន្ទាត់ដាក់ពណ៌ខ្ញុំដាក់ពណ៌ខៀវនេះឃើញបន្ទាត់set outline ណាតើតោងជាមួយ set outline មួយទៀតតើតោងជាមួយនឹង no fill បើសិនតើ no fill នេះអត់មានអីហើយលោកអ្នកចង់ add text ដូចថាចង់សរសេរអក្សរនៅក្នុងហ្នឹងno fill វាសពបាក់ select បន្តិចនៅពេលដែល no fill ណាលោកអ្នកដាក់ឲ្យចំនេះ select លើវាហើយ right click មក add តិចចឹងអាចដាក់ add អត្ថបទអាចសរសេរអត្ថបទអីដាក់លេខ5នេះ file star ណាដាក់លេខ5អាច print font នេះធំតិចមក72ទៅ
phần nó đô của bạn này bố phải star và miệng chẳng bây giờ chẳng đâu với nhìn này tôi tu sẹp ni vẫn chỗ này mà five star girl nhé ai bạn it is pretty broom and at the bottom chẳng lúc này ai chân ai mà hay à ní bơm cà lạc bàn tẹt tông chúng mình nó phải để luôn nè cù hay cà lạc bàn chờ nè đặc biệt click là vía bị chỗ nâng drawing tape chẳng được nâng drawing tape luôn nè ai chỗ trăng chúng mình nè rep tích chạy tàu nâng rep tích chẳng dương chẳng cầm nọt ai ăn tập bọt mà dương nè rụp hiếp nâng ai nâu in front of tích cầm ai bia nâu bị cào mình nâu bị cào mình nâu cho mũi bà bạc ốc rụp hiếp nâng nâu nâu nè thái sưu vị tích chẳng bà bật thống nâng viên thông top and bottom chẳng bà mình này thả ở xa nó nơi chồng xa ní nơi thằng lơ phóng nơi thằng cảm phóng hay rụp hiệp nơi cả đàn nơi ngay áp tế áp xa lọ chẳng áp xa lơ đậm lời ca mùi tiết nhưng khá thật áp xa lọ nắng vì áp xa lây tế tám tập hết nơi áp tập bọt bà dường vì khá lạp bởi kế chong thua chỉ áp tập bọt xa bò miên đôi chỉ nơi khá nông đề ly đi có ếp xếm xếm kế thua đạc chúng nó chơi đã đạp so bị lừa rải rập tới chuỗi tới quỹ đạo rụp hiệp của tòa máu bằng cái đá so bị cầm tiền chân cái ai bàn năng bàn nè infranatic chân đại infranatic nghi xua của dương là về đại infranatic dương ai cờ bàn đi tới lại nè còn là chi viếng này cam cờ từ lừa so vì năng bạc là so là về đại dương đạp infran tái bản thân thì dương chân đạp bị cầm vĩnh ok chân về đại dương này hai đạp bị cầm dương của bạn năng sản là chân ngày cầm ấy tính chẳng đã bị cầm vĩnh đẹp tính in là tính square behind tính nhưng ai sẽ xe xò ấy nâng tàu nâng vị tịp thì hay tẹo tàu chú mươi nâng in tẹo tàu nâng xếp nâng đáy nè tập bạ nè đập bây dương chân sẽ lại xếp nâng lăng với miên ca lùm bạ và nông ca sẽ là cho ra rìu rô màu nè dô màu dương rìu thơm mắt ấy trời khá nê cho mùi nâng chân nhờ xò nì bàn chân dương ai đã bị mọc ra vinh in front of tình ok phân đô chân tục nâng mũi cú rút mũi tiết bàn insert shape tẹo thông cho mùi nâng bên thì xem xế lượng này ai đi dài nữa chọn chân này chọn edit đối kia biếp này ca edit ai dùng cờ cho chọn chọn mà hay dùng cờ mà dùng mà ô thì chuyên ô thì sẽ đám chuyên sẽ đám tam để lượng này thời cá nhé edit thầy đối kia đồ bò các bạn đồ bò tới là bộ tập rối thì là xó right click cho editing và xong cho em channel channel phần tối và để chỉ thống đã thống thì tới mà phải cầm mũi ok và đồ bộ xó sẹp chất tẹt thông cho mọi năng video mê riêng tì đọc bí nít nghe sửa trả ấn sẽ mẹp lúc nè hay lúc nè anh ảnh bọt bàn để đặt nhóm bàn giấy ta lúc nè nâng miên phim nghe sửa trong cái chân này và đặt tờ lửa ảnh bọt chứ ai chân này và đặt tờ lửa ảnh bọt cả sai ảnh bọt sai để cho cảm ơn xem xe để đi dài nâng màu mùi tiết anh đã chia sẹp đáy đổi kia nế cái miên ảnh đọc bí miên ảnh đọc mũi cài đập bí,
discount. Và add tech nữa. Add tech đã chất sắp phía rồi. Chất sắp phía rồi off. Discount chất sắp phía rồi. Select ai đồ phần máu. Ok nè. Chất sắp phía rồi off. Ai đi ra ấy. Tiết lúc nè tẹt tàu cho mình nên xếp trăng cho mình insert nè. Insert nâng hơi lúc nè cho drawing tool. Drawing tool đập double click lên nè, right click lên, double click lên nâng chọc chuế nha, vì nâng load nè màu. Và chẳng đấy dừng ai cho bữa sân chỉ dừng ở bàn sản lạch thế. Dừng ai cho và nè, dừng cho từ format nâng chẳng xẹp nâng tài được nè. Chẳng nghe xưa khoản này chọc giả lạch bì đóng. Vì nâng chẳng xẹp hai mươi tiết. Xẹp bỏ dưỡng, xẹp effect miền lạc nạ. Miền này tha chỉ chúng nói là bì đại dương đã xẹp nâng tài đã rụp riêng này. Này bùm mà so này này group đi đại dương bạn đã nâng viên tranh chiến chia sầm màu vậy vì sầm màu chẳng chừng ai đã vì miền sầm màu bài nè chuyện sẽ đám một rồi chẳng à sấy lúc này để chọn bán nè design bài mình đi đã chia sầm màu thằng cầu chia 3D nè vì cầu sầm màu thằng cầu lên cho lửa phải mũi tiết bảo vệ nè chỉ là cái nào bài mình đi chứ lúc này chỗ này ta mà vậy để chọn bán và là để cần lưu và time sử dụng mình đến chọn quán bằng hai thao là biết là và insert shape hay đang design những ấy thật thơ mệt chứ shape phải chứ trong nói tìm mua hay trong nói để bán lượng là đấy using shape mean shape design mean change order shape nhé changing shape yeah, appearance, different shape, shape style, shape fill order, color, shape outline, set your effect, 3D effect, 3D, nó mean 3D. Select the map. Just 3D. Chỉ là cái nào 3D. Oh my god, okay, shoot. Là cho bên má cho tam 3D để dựng chọn bán nè chọn pixel chọn chặt chọn đi ok chất sắp phi rồi off cái ra ta ra ta ra bên cho thằng lại xinh xinh nè ba đôi chị chán hay miền về tích đẹp thông cho mình đang video này hai gần nghỉ xưa xong là bóng phố không ca chân này vật đất làm bấy đi ra nhà tập bọt lục nét để miền ca tiện tiên vơ leaflet đạp sai bên trên cam xếp xế xem đạp luôn nè và xuống một cùng xuống complete cho subscribe cái lên channel bọc nhóm ba tầm bây từ bán video thứ mấy like hay nâng cần lưu lo tới thông chung với những Microsoft Word Microsoft Office tầm đó.